Cardamom da antioxidant amadi anti-inflammatory compound yaubada natana caffeine gi saruk yaudabana cardamom tea thakpana digestive system fana thamba blood pressure chang amada thambaga loinana hakchang tekhathali haina akhang ahi singna phongdorakli akhang ahi singna phongdorakpagi matung inna cardamom tea thakpana digestive enzyme mapung fana puthokhanduna mapung fana chaba tumhalli masida sunatana gastrointestinal muscle sing relax tohanduna hakchang da acidity mayuknaba heartburn tauba amadi puknabagi thawung sing fahanbaga loinana hakchang da ahenba ising tungshin leiba sing lauthokpada mateng pangi cardamom tea chang naina thakpana masida yauba diuretic effect amadi antioxidant na blood pressure chang amada lehanbata natana blood vessel sing relax tohanduna igi khongjal mapung fana tohanbada mateng pangi cardamom tea thakpana masida yauba antibacterial amadi antimicrobial magun aduna yatin chaba sormanam namthiba mouth ulcer amadi yariya khongda I thokpa adu fahalli cardamom da yauba flavonoid amadi polyphenol na heart ki laina amadi cancer naraknaba machak ama oiriba hakchang da yauba free radical adu mayak chamhalli thawung sing asigi mathakta cardamom gi nushiraba manam aduna stress hantahanbaga loinana hakchang su relax tohanbana maram oiraga numidang tumlam dai matamda cardamom tea thakpana mapung fa na tumbasu yahali haina akangai singna makata na hairi